Marikanang sapumenan. Yayatiki sira Ki Duka Pradnya Wiparayu Wijaya. Apan sampun wus wantaraken Nang Aji Surya Suwanda. Hei, sira Ki Duka Pradnya Wiparayu. Ayo, durus-durus medal, Ratu. Dadi katon Bali Mara Canda. Inggih, titiang-titiang, Ratu. Wah, ya mangkana nak anteakena sira Ki Duka Pradnya. Yéning anak pinargamayang titiang sakadi Sang Hyang Narada, Ratu. Antian luwih prabawa. Inggih, Ratu. Wah. Ayo kita amuji-muji. Oh, ya, titiang amuji-muji, ya, Ratu. Titiang, Ratu. Sampun margi antah, Ratu Kalilingsir. Trepti, ya, Ratu. Apan Bramaya Bapa dini dados Maha Guru di Padukuhan Sukawan. Nah, ini patut sekali asapunika. Wah, ya, anak atangian, atangian kita tuturi lampah Bramaya Bapa kaya mangkin. Inggih, titiang sairing, Ratu. Sisiané makejang ané nunas ajah-ajahan di Padukuhan Sukawan. Inggih sisian-sisian Ratu iriki ring Padukuhan Sukawan sampun trepti mamargi antar sekadi leluhur makalingsir. Oh, sami sisian-sisian bapané bakti kalawan minasih ring cang i bapa. Inggih patut. Apan ana liang paidepan bapané tawang bibi mengkéngkén. Sakadi asapunika liang makalingsir. Mapan dini bapa ngelah sisia ané utama sing ada lén ya I Wayan Sucita. Makalingsir madué sisia sané pinih utama, nyeboya ja wénten sios sané mapesengan I Wayan Sucita. Mapan ya I Wayan Sucita kaanggon pianak olih Maha Guru napi bapané. Oh, iya, ja wénten tios I Wayan Sucita. mangkin sisia olih guru makala lingsir. Sing ada lén napi bapa, sugra Ida Resi Metri sareng Ida Resi Danti. Boya ja wénten tios sané mapesengan Ida Resi Metri sareng Ida Resi Danti, Ratu. Apa buin né jani? Ya I Wayan Sucita. Oh, temu semara sareng pianak bapané. I Wayan Sucita matemu semara sareng okan makala lingsir. Bener? Sing ada lén i pianak bapané Ni Diah Karuni. Boya ja wénten tios okan makala lingsir sané mapesengan I Wayan Karuni, Ratu. Duh, mawinan liang paidepan bapané jani. Nika mawinan liang makala lingsir sakadi mangkin. Yan sakadi nirgamayang bapa, ya I Wayan Sucita sareng pianak bapané Diah Karuni, luir kadi Sang Hyang Semara katekaning Sang Hyang Ratih. Inggih patut, patut sakadi sapunika, Ratu. Wah, ari bagus samangkana anu dadia tekaton wong Prabu Muni. Sing ada lén, ada anaké keteka jani. Inggih sih, Bos. Ratu, marga Ratu. Wah, siapa anak Prabu mungkin enak? Yén pipi cama keruwek ya. Sing sapunapi, sapa sinten niki makala lingsir? Wah, né jalan tatas pipi. Ayo durus-durus marga Ratu. Inggih, inguan nika yatiwara samakena. Iki ura dadi prapta ikene. Inggih. Titiang Ratu. Sing ada lén ya I Wuri Artati. Boya ja wénten tios I Wuri Artati, Ratu. Nah, nah. I Wuri Artati mangedangi, medangi cening. Duh kénkén cening nadaksara cening mah teka ka padukuhan bapa. Mirib ada nika lakar saratang cening kaping ring bapa. Nah, ari orahang. Inggih. Oh, ulun, inguan nika yatiwara. Sira ura dadi prapta ikene. Aminta tulung kelawan sira. Apan sira nanakku kepada kelawan sira nini waksi. Oh, rebus karang masakra sira. Kénkén, pianak cening paling pandung tekén Nini Yaksi kéto. Wah, Nini Yaksi, raksasi ané ngoyong ditu, di gua di sisin tukad. Wani ya ngaé aru-aru dini, di wewidangan pasraman bapa. Nah, ning Wuri Artati, doi Déwa Sangsaya. Né jani, bapa lakar ngutus sisian bapané ané utama sing ada lén Wayan Sucita. Sisia sané utama nénten, boya ja wénten sios sané mapesengan I Wayan Sucita, Ratu. Ané lakar kemu ngalih pianak cening né, lakar ngarepin iya I Nini Yaksi. Wah, yan mangkana, enak, mangké, jumujuk marikanang pasraman, ayu kita sangsaya marikan sariran. Oh, iya, samakana, matur parama suksma, iki ura dadi. Pak Bibi, Titiang Ratu. Né jani mapan kéné kahanané, jani jalan. Mawali ditu ka pasraman, ngalih iya I Wayan Sucita mapan lakar utus bapa kemu. Inggih titiang sairing durus-durus mamarga, Ratu. Wah, yan mangkana pada sigra-sigra. Sigra!